Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 31 tarík Októbar 2025. Aijjar hóboror surhí. Turkir hókumotor aros Jarmanoré Folostin Gazzar jenosaid bon goríbar. Rohingyar freedom fighter bolbola Mogor sinta. Bormar USDP-r partir hókum decóttaré bút dibar. Amerikar hókumotor elan nuclear hátiyarre test goríbar. Myanmar UN-or nomaindar aros military zulum bon goríbar. Arkanostor military hámla decóttar moot. Aijjar hóboror húlasa. Turkir hókumotor president Erdogan edde Jarmanor Prime Minister Merz loiyana mocora goijjé dé ibár mazé Folostin Gazzar mazé Israelor hókumotor hottún jenosaid gorédde mamela ínoré zoldi rukiyana Folostin Gazzar mazé Turki edde Jarmanor hókumot loi miliyana modot gorí zaibolla de héndilla Turki edde international daittor hottún miliyana Folostin Gazzar mazé héndilla military ókkol foóñsaiyana Gazzaré torki goríbolla kucíc gorédde mamela yíanoré Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahutor hottún nosár aró sárettor hottún razir obbotar sáñte ceasefire goijjíl dé mamela yíanoré hélaf goríyana Folostin Gazzar uore Israelor hottún mumkin lagatar mazé hámla gorí zaibolla toiyarit lodde mamela yíanoré héndilla Jarmanor hókumotor hottún Israeloré saf dibolla buli Turkir president Erdoganor hottún elan goijjé dé yíanor fúañtina mumkin Gazzar mazé insaniyotor modot foóñsaibolla buli Middle East edde héndilla Turki edde aró bitu decóttor hottún miliyana kucíc gorí zaibo dé yíanor fúañtina Jarman edde Turki loi decór hé taallukot baráibolla ham horos goríyo zaibar asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Turkir report. Myanmar Arkan State-or bútore nizor hók azadire faibolla buli Rohingyattor hottún hátiyar dóijje dé thái ARSA Arkan Rohingya Salvation Army-r héndilla Commander in Chief janab Sheikh Burhanottor hottún héndilla kanuni video sáñte hoddin age elan goijjé dé mamela yián loiyana Arkanor bútore Mog hátiyar dóijje dé thái edde kessú Burmese media ókkole héndilla Rohingyar freedom fighter-or hélaf beca beci abas tuler ar sárettor hottún Rohingyar freedom fighter-ottor hottún nizor Arkanor zobinor hókolla, right-olla, azadire faibolla hom thaimor bútore héndilla bagi dhaikkolloi loi larái goríyana nizor Arkanoré wafes loibolla toiyarit loibo hoi elan goijjé dé mamela yíanoré héndilla Mog hátiyar dóijje dé dhaittor hottún mamela yíanoré furafuri diyan diyana zaibolla de ehónor thaimor mazé ARSA lorasora Maungdaw area mazé bari aiyé dé hálot loiyana héndilla Rakhine edde Mog hátiyar dóijje dé dhái ókkole sintar sáñte héndilla Maungdaw elakar border side-or mazé beca beci fara ókkolor mazé héndilla manúic ókkol fara bará diye military fulic ókkol beca beci di aiyé dé yíanor fúañtina osinda manúic ókkol lotfat de óile hítararé fúañti fúañti action loibolla de beca beci talac gorér dé yíanor fúañtina Arkan State Maungdaw elakar mazé asé dé Rohingya ókkol beci sintat edde perecanit asé dé yíanor fúañtina ehónor thaimor mazé ARSA-ttor hottún bolbola beca beci bari aiyér buliyó Mog ókkole sinta gorér dé asé. Yián óiye dé Rohingya report. Bormar USDP Union Solidarity Party-r zimmadar furan president Than Singh-or party-r torfóttun ehónor thaimor modé fura Bormar decóitta ókkolore USDP party hóde íbare bút di zaibolla beca beci dómki di aiyér de híyanor fúañtira bút no dedde óile bola zuri dóriyana military modé héndilla mumikká hátiyaror modé estemal gorár. Ar sáre torfóttun ehónor thaimor modé USDP party hóde íba bút no gorí baade yó 28 hañsé foijjonto parliamentor sitor modé zita asé de híyanor fúañtira fulic military miliyana USDP party hóde íbare bútor modé zitaibolla buli decóitta ókkolore beca beci dómki der, beca beci mojburi gorér de híyanor fúañtira. Ehónor thaimor modé NLD-r state councillor Daw Aung San Suu Kyi re héndilla de Aung San Suu Kyi re ASEAN or daittor hottún saibólla de dola óibolla ezazot maikké de yíanoré no de de hálot loina héndilla ASEAN or boiçókor héndilla fañssán corotoré Bormar military chief toitta president Min Aung Hlaing ottor hottún no mane de hálot loina mumikka ASEAN or boiçókot uiththó no de de yíanor fúañtina ehónor thaimor modé military chief toitta president Min Aung Hlaing or hókumotor hotá hoiyé zimmadar Zaw Min Tun ottor hottún guccár sáñte ASEAN oré becá-becí héndilla dómki ókkol der ARSA r hottún yíanoré muhálek abas tulódde yó asé. De Aung San Suu Kyi de NLD r president oré aij foijjonto military bon gorí rakí honó hálotor modé dola óito no de de yíanot ASEAN or thaik ókkole yó sinta zahér gorér. Yían óiye de Myanmar report. Amerikar hókumotor president Donald Trump e de Dón Koriyar modé Chainar president Xi Jinping sófor goijjé de ibát duni dec loiyóre mocora gorí héndilla decór bútore soledde perecanir mabalaré hól goríyóne Amerika de Chainar loi taalukot gorí zaibolla de héndilla Ukraine de Russiar bútore soledde mabala ínoré yó hól goríbolla buli mocora goijjé de hálot loiyóre Amerikar president Donald Trump ottor hottún Chainar president loi mitinor baade héndilla Amerikanor hókumotor military ókkole fura duniyair modé becá-becí takotwar hátiyar zibá nuclear hátiyar re test gorí zaibolla buli héndilla Amerikanor hókumotor military ókkolore hókum goijjé de yíanor fúañtera ehónor thaimor modé kessú dec ókkole nuclear hátiyar re héndilla estemal gorí test gorédde yíanor fúañtera Amerika yó test gorédde yíanor modé kessú dec ókkolor bútore becá-becí mumikka perecani asór forit fare de yíanor fúañtera ehónor thaimor modé dui lombóror modé Russia hódiya nuclear hátiyar re estemal gorát ar banar modé dui lombór forileyó tin lombór China tákileyó mumikka aga fisá China de Amerikar fúan fúan héndilla nuclear hátiyaror modé tokkar modé foóñsibo buli yó Donald Trump e aziya húciyari diyé de yíanor fúañtera mumikka nuclear hátiyar re estemal goríbolla de test goríbolla buli aziya dorhás goijjé. Yían óiye de US report. Myanmar UN or nomainda Mister Tom Andrews ottor hottún ehónor thaimor modé Arakan State de Bormar bútore larái de muckilor hálotor modé mukabela gorá foredde éçe bútore 22 million foijjonto maincólla modotor zoruri óiye de éçe bútore 16 million uore foijjonto manúic ókkololla ehónor thaimor modé modot nukuladde hálot loina mumikka Bormar decóitta de Arakan State or bútore asé de Rohingya de oinno koum ókkolor hálotor uore becá-becí zulum bari aiyé de yíanor fúañtera héndilla duniyait torfóttun zeddúr modot gorá forer, diyan diya forer, héddur ham no gorédde hálot loina Bormar decóitta ókkolottú de Arakanor modé asé de Rohingya ókkolottún becá-becí sintar hálotor modé mukabela gorí za foredde yíanor fúañtera ehónor thaimor modé duniyaiye ham gorónot nakamiyabi foóñsedde yíanor fúañtera Bormar bútore asé de decóitta manúic de Rohingya ókkolor jan mal ókkol becá-becí hári zaibogói. Borma hóde yíanot manúic ókkol háite loite yó bicí duk faibó ar gorifor hálotor modé yó mukabela gorí za foribó buli yó UN or nomaindaye húciyari diyé de yíanor fúañtera Rohingya de Bormar decóittar uore soledde zulumre zoldi bon goríbolla de sóiyi bisar fade héndilla torikare duniyait torfóttun nozor dibolla yó aros goijjé. Yían óiye de UN report. Myanmar Military Council or torfóttun Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijjore dhaiyé de Military Council loi larái óilde thaimor modé military ttún cóor ókkol hári giyé de ínoré wafes loibolla buli military ye hawai jahás de héndilla fanir jahás loi aziya dinor modé hámla goijjé de íbar modé Paunacue hóde elaka yíanor modé héndilla public 20 zon hañsé foijjonto mot óina, dazon foijjonto becá-becí public gáli óiye de yíanor fúañtera héndilla Ratirong elakar modé yó military ye plane loi hámla goijjé de íbat kessú manúic mara giyé, kessú manúic zohómor gáli óiye de yíanor fúañtera Military Council or torfóttun cóor ókkol hári giyé de ínoré wafes loibálla buli becá-becí mumkin plen loi hámla gorí zaibou. ARSA-r torfóttun héndilla decóitta de Mog hátiyar dóijje dhaiyó kessú mara zadde héndilla asé de híyanor fúañtina. Ehónor thaimor modé héndilla Arakan State-or bútore military-ye plen loi hámla gorédde hínoré ruki zaibálla buli héndilla Mog hátiyar dóijje dhaiyé de Arakanor bútore insaniyotor hókolla ham goré de héndilla kessú manúic 30-or uore foijjonto organization miliyóna military-ye háwai hámla gorédde hínoré rukibálla buli dorhás goijjé. Yián óiye de Myanmar Report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arakan Time-ore subscribe goróiya, onorá beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.